Kardom Karbi kurpho arat kedo-an aphan neli Thare Jirsong Timung ahin pen non ove mi aphan panongsi neli YouTube channel ingpu ponlo, lasi labangso YouTube channel amen nanglitum nangning chibitha lapen subscribe iktha, Karbi Sinsap Amo. Lasi la Karbi Sinsap Amo along kechengsi neli thihek pen alam arjan kipi nanglitum aphan kangtung mate labangke Karbi manpeng ajutang. Ilitum Karbi kurpho arat chilir-etlo pulotangte ilitum don apok-et. Lasi kosonsi kacheron kachebak, lasi itum ning chepangsam lahai pensi ilitum manpeng achipi. Ong adim ong hangpo, punu adim punu hangpo, ni adim ni hangpo, lason pensi ilitum kacheron kachebak, ilitum ning chepangsam ko-an ne manpeng ilitum angthek kachepaklang. Lasi ilitum non ko-an manpeng ilitum ingcho ma lapen kosonsi kacheron kachebak nangji ma, kosonsi kachelir nangji ma, lasi non neli nanglitum aphan klardak pen neli nangpaklang ponpo. Lasi kechokche kelele an sitame nanglitum ahin pensi diyapo pusi ning thelo lapen lang ponlonang non. Lasi Karbi manpeng ajutang kosonsi kacheron ma dak neli paklang pon lappo. Lasi nanglitum nanglangdun iknon. Karbi manpeng ajutang along ilitum hini do. Lake kechengsi ke lake phutung. Phutung pulotangte lake phusar, phu-okleng akibi lasonsi chipupo. Phitung pu lake phi atum akleng akibi, phi akleng, phi akibi lasonsi pupo. Phi pensi rondampo. Lapen adunthu ke lake potung. Potung pulotangte punu, posar lasonsi vangpo. Lapen pitung pu abangke lake epai pensi rondampo lake. Lake pinu, pisar lasonsi akleng akibi lasonsi pudampo. Lasi kechengsi ilitum Karbi atum pen kechengsi ke phusar pensi, phisar pensi ilitum chengpo. Lasi kosonsi kacheron kachebak ma labangso nanglitum aphan neli paklang thupo. Lake ephu, labangke ephi. Ephu pen ephi lake sarpi, sarbura lasonsi latum chehanghang. Ke-ongdung atum pen achor arup lasonsi monit atum angko puthupo, alangli chor, alangli chorpi lasonsi pupo. Lasi kosonsi kacheron nangji ma lake puthot damthulonang. Epo lapen epai, ephu lapen ephi asopo lake epo lo. Lasi kosonsi kacheron nangji ma labangke ephu pu lake epo aphan ke asopo lo lapen ephi ta alanglitum banghini asopo lo, lake epo lo. Epo abang ta ephu pen ephi aphan hangpo, apo lapen ape lo. Lasi epo ta apiso dolo pulotangte episo abang ephu aphan kehang ke lake lokhai. Lapen ephu ta hangpo, munhai pusi epai aphan hangpo. Lapen ephi aphan epai kehang ke lake ani, lasonsi hang ponpo. Lapen ephi abang ta hangthupo, asopo apiso aphan hang ponthupo lake amunpi lapen nimen pu ta lason ta pu. Lasi la cherondet aphi puthot damthulonang. Epo akorte, epo akorte labangke ron ponthupo. Epo akorte abang epo aphan hangthupo, a-ik lasonsi pupo. Lapen epo abang hangthupo, abong, lapusonsi hang ponthupo. Lapen epai aphan epo akorte hangthupo lake tipi pulo. Lapen epai abang pu epo akorte aphan hangpo, akorpo, korpo lasonsi hanglo. Lapen epo akorte lata piso achor arup dolo pulotangte cheron ponthupo lake epo akorte apiso abang hang ponthupo, epo aphan tepohai lasonsi hang ponpo. Lapen epo ta hangthupo, korpi lasonsi hangpo. Lasi anke epai aphan epo akorte apiso abang hangthupo te. Lapen epai abang hangthupo bong, korpo apiso kali tangte amen tame hangpo, hangdet atum ta do, lasi hangme. Lapen det cheron thulutanglo pulotangte angko itum angko dothulang, aber damde aphrang epo akorte atum seta ephu aphan ke apolo, lapen la epo akorte apiso ta mohet jong la epei atum pen kacheron, hala ephu ephi atum aphan ke lake mohet ason ladak kacheron koson ma, laso atengsi hangpo. Lasi puthot itum la damthulonang. Epo angjirpi. Lapu ke ephu, ephu asopi si la epo angjirpi lo. Lasi epo angjirpi kosonsi kachehang ma ladak langdamlonang. Epo pen, epo angjirpi. Alanglitum chehangpo lake, epo akorte abang hangthupo, angjirpi lapen ani. Lapen epo angjirpi hangthupo, a-ik lake lete achekle pu. Ko puthot damthupo, epo akorte apiso lo ba epei lo, ladak rondamthulopo, lake epei atum aphan hangpo, epo angjirpi lake aneng. Lapen epei ta neng pusi hangponpo. Epo angjirpi aphan ke neng seroi lo. Lapen epo angjirpi apenan dolo pulotangte kosonsi kachehang ma epo atum pen lapen ha ephu atum aphan kosonsi hangpo ma. Apenan abang hangthupo, epo aphan ongsar pusi hangponpo. Ongsar pusi hangponpo, lapen epo atum hangthupo amehai. Lapen epei atum aphan hangpo, epo angjirpi apenan abang hangthupo lake ani, lapen epei atum aphan hangthupo a-ik. Lasonsi chekamlo. Pen epo angjirpi apenan ta hangthupo, ha ephu atum aphan, la ephu atum aphan ke ahupo ani. La ephu pen ephi aphan ke ahupo ani. Lasonsi hangponthupo. Lasi puthot damthulonang, la tang-etlo. Lasi non abang ke epo asopo. Apo asopo pu ta pumelo. Apo asopo. Non dak abang apo asopo pulo. Lapen apo, epo asopi, apo asopi. Latum ke pinso arloso ke lake jirklikli pusi pupo. Lapen arloso atum det abang ke lake kortete, lapen pu pinso det ta kortete pupo. Lasi kosonsi kehang ma la epo asopi lapen epo, dia tha, epo angjirpi lapen epo angjirpi apenan aphan kosonsi kehangpo la apo asopo atum lapen apo asopi atum kosonsi hang ma, lasi dak damthulonang. Apo asopo atum hangthupo. Lapu epo angjirpi aphan ke lake ani sarpi lo, lapen epo angjirpi atum hangthupo lake achekle musu, lasonsi hangpo. Lapen apo angjirpi apenan aphan hangthupo, achekle musu atum apo asopo atum hangthupo lake loksar, lasonsi hangpo, lok pu lasonsi hangpo. Lapen epo angjirpi apenan ta hangthupo, ongmen pusi hangponpo la ongsar asopo aphan ke. Lasi lapu abang ako asopi, apo asopi atum aphan hangthupo, lapu apo angjirpi aphan lake lata ani sarpi lo. Isivet lo, sitame apo angjirpi abang a-ik asopo Laphan hangponpo lake, diya tha, apo asopi aphan hangpo lake, amunpi la kalite nimen lasonsi damthupo. Lapen lapu apo angjirpi apenan aphan hangthupo lake. Arloso ahin pen abangke Lokhai pusi hangponpo lake, Lokhai. Lapen apo angjirpi apenan abang ta hangponthupo a-ongsar. Asopi aphan hangthu lake Munhai lasonsi chekampo. Lapen apo asopo lapen asopi atum hangponthupo lake lapu, lapu apo akorte atum aphan ke lake Ponu lapen so-arlo atum aphan abangke lake Pinu pulo lapen apo pen akleng dolang pulo tangte lake, pinso atum aphan ke lake Posar pulo lapen pu arloso anatthu abangke lake Pisar lasonsi hangponthupo. Pen damthupo lapu aphu aphi pusi hangponpo latum aphan ke. Lasi non puthot damthulonang. Kacheronthu. Lapen apo angjirpi asopo lapen asopi dopo. Latum apo apai ke, apo apai ke dak lo. La apo angjirpi apenan alongsi dak abangke lapusonsi tokpon ronglo. Seta latum apo apai ke ladak lo. Lapen latum ke apo angjirpi asomar atum an abangke lake hangponthupo ladak mohejong. Ladak ke a-ong pinakpo ho. Ladak ke a-ong anisi chekampo. Lapen ho ladak, lata aphu pen aphisi hangrapetpo. Lata aphu aphisi hangrapetpo. Lasi kacheron kachebak sungpik an. Lapen judun-e kacheron abangke kachilir, chilir lote ilitum don apok-et pu ason thaksi ilitum chilir ponbom nungpo lapen dopiklang lason pen kosonsi kacheronji ma la asomar atum abang ko chengponthulonang. Lasi dak jongpon-etlo, ladak nanglitum kachini joike aphan pusi jongpon-etlo. Lasi apo angjirpi asopo lapen asopi atum hala apo hala asomar atum angjir lapen achekle asomar atum kosonsi kachehang kacheronji ma la abang ko puthot langthuponlonang. Apo asopo abangke apo angjirpi asopo lapen asopi atum aphan non ronponthupo. Apo asopo atum abang apo angjirpi asopi aphan lake Philipi lapen akibi ane Philimuso lasonsi hangponpo. Lapen lapu a Philipi lapen a Philimuso atum hangthupo lake a-ong, a-ongso lasonsi hangponthupo. Lapen latum a-ong abangke dak damthupo, ladak si dokokpo la a-ong ani, mohet jong ladak pu-etlo. Dak si dolo lake. Potung penlo. Pitung penlo. Potung pitung pensi dak cheron dam ihin pachiyong, ihin pachiyonglo. Lasi anke apo asopo lapen apo angjirpi asopo atum kachehang ke lahelo. A-ongsar lapen lapu apo asopo ta labangke amehai pusi chehangpo. Lapen lapu apo asopi lapen apo angjirpi asopo kachehang ke lake lapu abang hangthupo lake akorpi ale a-ong asopi lapulo. Pen apo asopi, a-ong asopi abang hangthupo puke tepo ba korpo lasonsi hangpo akleng akibi lapulo he. Pen damthupo lapu arloso lapu apo asopi lapen apo angjirpi asopi atum abangke chehangponthupo latum ke neng neng puta neng seroilo lasi latum abangke. Lapen mohet pen hadak kechengsi dak aphu aphi atum abang hangthupo lapu apo lapu epo asomar, apo asomar lapen apo angjirpi asomar, latum an ke bang asopi asopo asomar atum an ke lake asu pusi pupo. Lake asu. Asu lo, ladak ta asu lo. Lasi kacheron chebak ladak itum kachelir dam, kacheron dam ilitum koso angdeng ma, pu arloso pen keron dam le kaprek, pu pinso pen keron dam kaprek lapen non ove mi kacheron kachebak sungpik. Athe kevan abang kachepangri chepangdon atum kacheron aron pen kachevan abang do-edet, a-ong asopi chevan rep o-edet amatsi kacheron kachebak kasiksak do-i, non ove mi ke laso ateng pen an plagam dak ta do-i. Lasi halaso abang ke mo along kaprek angdeng angkung along le ilitum langpon thu lonang. Lasi laso angkung abang lapu helo, laso atengsi cheron pon bompo sitame lapu Philippi nathu abang kacheron kaprek, Philippi apenan pen labang kacheron kaprek. Lasi kosonsi kacheronji ma lake mo hala kaprek angkung along le langpon thu nanglang. Lasi la anvetlo, ladak ama ke labangso thihek pen alam arjan la-an pensi pini cholo lapen puthot angkung le nangtum mo langpon thu lonang, angkung klardak pen ako dak jongsi nanglitum chini pameme pulo tangte, laso kacheron along pen nangtum chini pameme pulo tangte puthot klardak pen nanglitum thekpon thu longpo. Lasi lahelo Karbi manpeng ajutang ilitum ko-an ne manpeng ilitum kachepi ning chingsam, emen chehangve, ong adim ong chehangvet, phu adim konatsi hang nangji ma ilitum chehangvet nangpo. Lasi laso aron ateng pensi ilitum charli pon pen un-an pen ilitum manpeng ansose chepi lonang. Lasi la-an pensi don marli atum ingtonlo, kardom la.